Hello, Huiva Podcast pan khatvei hong hopih kik ung ei. Ina, tuni ina Malaysia leitang a kibawl Global Zomi Lengthe ah, kei zong i guest te podcast nuam ina, ka omna Zogam pan na paisukna na tung theng na tun zong podcast Malaysia a ding ina a nihna a zom kik thei hiang ina, tuni ina Global Zomi Lengthe ah judge ding a mene Lamka pan a hong pai hi. Ya, i sia Siam Khup Tong mene ta tawh hun zang khawm thei ding hi mah lungdam mahmah hang ina, aman ama hun manpha tampi takte i a dingin hong pia hi manin lungdam hang ina, hih tungtawn ina kei bang hileh, ko Kawlgam lamte bang hileh Lamka lam ahi zong ina, hih Manipur lam ahi zong tam pen kizopna tam lo lo ahi cianga, kibang a le internet zong tua pi hi nai lo ahi cianga kitam theih lo cin ina, tua pan hi ina i Siam Tong ahi zong ina, kihona ahi zong ina mene, kizopna ahi zong ina ding ciang ina ko i mat tantan pen hong kiholim toto ding hi ung cih hong zon phapha nuam ing ei. Ina, lungdam ei hun hong piak. Sia tawh le, hih tu zingsang bang hileh hih hun ma bang teng khawng nang activity tawm nong gen thei dia? Zingsang bel a tho baihte kihi in, physical lam exercise ci ding hia, tua zingsang ciang walking, jogging maw. Tua a pai gige kihi man, tu zing bel dai 7 le lang a tho in, tua zat ciang ina, ya, i khuapi sungah walking le jogging ci ding hia, tua tegel pai in nai 1 le lang bang zong va pai kual man ci ding hi. Tua bel ka tu zingsang ka hun zat dan hi in, tua zat ciang prayer ci ding hia, hun khat sawt lo zang in, tua ciang na dangte tua banga zom to hi to maw. Tua le dinga nong gen pen, nong to pah le. Exercise hi walking le jogging pen bang hun khawng pan na sep kipat to ei tam? Jogging maw? I zing inn lamah bel baih takin kitho in, nai 6 khawng, nai 5 dai 6 pawl khawng kitho in, tua dan a zingkal walking exercise maw? Tua dan na kihih to zelzel, tua dan mah hi san a kizom to. Hi lel ina, physical fitness lam ngai poimawh kihi in, tua mana i dam theihna pen, i cidamna pen stable thei le tua kideih ngiat in, tua dan man fitness lam bel tua dan na ngai poimawh man, zingkal a energy hizah calorie burn ding cih khat maw? I khua-ul pawtsak ding cih khawng, tua vai khawng tawh mah, tua dana i pawtsak ciang sun i hun zat nuam e, kizang, i lungsim dam, i lungsim zong dam maw? Tua i manina tua pen ngai poimawh mahmah ing. Tua pen kum bangzah na phak khawng a na pat idea? I neu lai pek pan maw ai kei leh? I tua dan hi loin, i cidamna bel hih tangval lai ci ding hia, tua hun lai khawng bel hih lam na kipoimawh ngaih khol loin i cidam eih teh maw? Ei hang i hong hat nawn loh pian ci ding hia, hih tun zong a khen ciang cidam lohna na kituak toto e. Tam lo lo ci ding hia, i kum zilin maw? I kum hong tam zilin ah cidam lohna ci ding hia, them khat khat na om toto thei. Tuate khawng a sign ci ding maw, doctor ten a bang a sign i ci ding hia, a symptom ci ding hia. Tuate hong kilat to ciang tua dan hi fitness poimawh hi e. Cidamna mah i ven poimawh hi e. A sum a lei theih zong hi kei a cih ngaihsutna hong pia in. Tua dan a cia, kum 2, kum 3, kum 4 khawng pai ta ding hi ve, tua dan ka na hih to maw. Ok. Lungdam ei le, tua bel intro ci bang nei na. Ok. Tua le sia, ya mipi hong theih ding a diak ina ko Kawlgam lam ahi zong mede, tomtom hong theih nading ina, nang i tangthu tom ci ding hiam, nang i tua laitak na omna ahi zong, tua laitak a nang i na nasep maw, bangteng sem kei, la lam ahi zong, tua ciang ina hih career lam maw, career lam a bangteng sem ci a kipan, tua khat a tom kim ciang ina, ciang zi ahi zong mede, zi nei leng zi, tua ciang ina tate ahi zong, tua dan ina nang i personal life tawmcik hong gensak ve. Kei ka min K. Kham Khan Siam ka minpi hi in, K cih ciang Khuptong cihna hi in, tua pen ka minpi hong hi in, Siam Khuptong cih pen hih social media, FB khawng ka FB name hong hi in, min hong tel nop ciang, min tawn hong hih ciang hong lem pha lo cihna munte ah Siam Khuptong khawng kici ziau maw. Mangpau zat a poimawh hun ciang Stanley Siam cih khawng zong ka zat bang om in. Ahi zong tua pen a poimawh pen hi lo in, tun FB name ah Siam Khuptong cih pen, Siam pen ka min pi a tawpna hi in ah, Khuptong cih pen, nina ka cih bangin ah ka beh min hi maw. Beh min. Minpi tak pen? K. Kham Khan Siam cih. Kham Khan Siam. K. Kham Khan Siam kici maw. Ka document te hi, ka passport te khawng, Indian passport te khawng a zong K. Kham Khan Siam kici in, tua bel ka minpi hi e. Min phuahsaktu in hong phuahsak dan maw, Kham Khan Siam cih pen hi. In kei pen kum 1978 in, tua Behiang i ci ding hiam, Burma tawh, Myanmar tawh ki border maw. Tua Behiang i ci ding a, Sialsih kici in tua zong, tua munah na piang hi. Ka pa pen mission school pu hi in ah, tua muna EBC Evangelical, tua lai in ah Evangelical Convention Church kici, tu ciang bel EBC kici in Evangelical Baptist Convention hi ta maw. BWNY ah member khat ahi hi, hi pawlpi ah amah evangelist teacher hi in. Tua Behiang, Sialsih ah posting a om lai a, tua munah na piang kha kihi in, pension ma in maw. Tua ahih manin ah, hih lam pau ci ding hiam, tua khawng zong ka neu lai, ka zak cil pan ka zak to ei teh, kei a ding a haksa pi hong hi khol lo maw. Na na thei veve, na na pau thei veve. Ahi hang, hih pau tuamtuam bel na om sam e, a kaih tuamtuam, tuate bel na tel vek khol keng. Ahi hang na, i pau i kisan theih ding ciang bel tua dan gen thei maw. Tua dan kihi in. In, kum 1085 a Lamka ah na pem in, tua pan a na khangkhia hi in. Kei ka nekzonna tak pen ni le sangsia hi in. Ebenezer Academy kici maw. Lamka ah om in ah, tua pen class, hih preparatory pan class 12 tan om in ah. Tua ah sangsia na kipang in, tua pen kei nekzonna hi in. Ahi hangin ah music pen ka neu pan uk in, ka unau bel sagih kipha in, tun pasal nih in hong om loh san, kei tungpa lian ah tawh ka unau a neu pen tuate gel in om lo in, kei nuai ah pen tua bang zong music ka ukna uh kibang mahmah maw. A ton khawmkhawm khat kihi in. Amah bel guitar lam, kei pen keyboard lam khawng, guitar lam khawng zong hi maw. Tua dan na paito, music na ki-uk mahmah in, ka music ka lunglut cil Chakhai kici ding hiam, tun Khuppu zong kici maw. Thei mahmah ding hi ve cin. Tuate pawl, tua ciangin a tun bel US khawng, Australia khawng, Canada khawng a om ta hi. Tuangpu cihte, Cina cihte, tua ciang Muang a kicihte, sangkah in hong om, ka inn kiang uah, inn sap ah hong om uh hi in, tuate Chakhai zong tua lai-ah hong pai zel in ah, a lawmte hong visit zel in amau tawh kiphawl khawm in, tua pan a music lam khanna thupi tak kei bang inspiration maw, a na ngah in. Tua ciangin ah, Chakhai pan zong tampi sin in, tua ciang Sia Khup kici maw, tun zel om nawn kei in, amah bang zong church music ka guru ci ding hia, ka la, vaipau le maw. Ka master khat hi in ah, tua ciang Sia Thangpi cih khawng zong ka na dot zelzel khat hi. Amaute siamna hangin ah, music lam, keimah church music ding ahi zong keimah theihna tampi tak amau pan ka sin om hi cih zong pulak nuam ing in. Zi bel na nei khin ta in, ka zi min pen Ngai Hau Cing kici hi in ah, tun ta numei khat le pasal nih nei ta, a lian pen in class 7 sim ta in, ka tanu nu pen la a lunglut a uk mahmah, a uk mahmah hi in ah, hih local a kidemna ci ding hi a, la lam kidemna khenkhatte zong a tel maw. Amah pen YouTube account zong nei ta in ah, Dina Ngai Hoih Kim kici hi in. Tua na la en thei a om uh leh a na en le uh, Dina Ngai Hoih Kim kici. Amah zong la lam a hong ukpi mahmah hi teh, tha ka piak mahmah hi in. La lam kalsuanna hong gen zek leng, la lam a na ki-uk ahih teh church lam khawngah involvement nasa tak a na kinei in, i local ah zong la lam makai na kihi vive in, i khangdawng hun sung maw. Tua ciangin ah music lam hi leh, tuate khawng i ukna mah tawh na kipaito in, i EBC pawlpi khawng ah zong a central choir ci ding hi a, tuate musician, a keyboard lam khawng zong a na ki-om kha maw. Tua dan khawng i hun na kizang to in ah, hih la lam lasak lam ahih leh kei ka aw pen kei le kei a hoih sa lo e maw. Lasak nading a ka vocal pen lasakna aw hi kei cih kei kitel in. Ahi hang la at, la mal at, la phuah cih khawng bel lunglut in, gospel zong la 20 ta khawng bang zong, 24 ta khawng bang zong na kigelhkhia in ah, gam ngaih la pen kua cih bang zong na kigelhkhia in, tua lakah no theih mahmah ding khat pen Dove ten a khui nihna na sak, Nunin Nuam, Nunin Nuam cih la maw. Hiah Sia Sian San Nuamte khawng, Siamah Cing Sante khawng, Siamah San Nuamte khawng, tua ciang Esther Sian Kicing ei zong tuamtuam in zong na sa kha uh, na cover kha ci ding hi. Nunin nuam in zai la nawi e, Lenkhuang tawi siamten zong awi awi in ci lam. Thei, thei. Tua pen nong na theih khak nading uh kong gen nopna hi. Tua la pen kei la hi in ah, Sia Stephen Mangte in mun tuamtuam hong na saksak ahih ciang, tua man hong kitheikhia hi in um ing. Tua man Sia Stephen te khong zong phathuai sa ing, tua banga la hi bana hong na sakpih maw. Amau nang tangpih uh mah ahih manin ah amaute tungah zong lungdam huai sa ing ei cih khong gen nuam ing. A tua lo kei tawh kisai la dang hi a tuamtuam, khui tuamtuam a mi la siam tuamtuamte ka na piak khak zong om maw, a na sa zong om. Tua ciang a la khong zong ka sinpih ngiat zong om, Mungbawi Neih Gu kicihte khong zong album kipat cil a ka na patpih khak hi in. Tua US khong, Malay khong zong hong pai kha, a neu kiukeu maw. Tua kipuak, kipua lehleh, tuate khong zong a bul pat cilin na kipatpih in. Tua dan, hi dan khong, kei ka mihing zia pen, mi advice ci ding hia, mi sek, mi bawl cih khong ka lunglut lam hi. Tua mana mi sinsakna khong bel, mi tawh ka holim le zong amau sinsak kha dek pahpah in. Tua dan khat, tua dan pai dan khat na nei kha vive maw. Tua mana pawlkhatte in hong thei, hong telsiam lote in hih pa kipilsak siam cih hun zong om ding ngaihsun. Tua dan bel kei mizia khat a na om in. A ka awlmawh lam pen tua dan a na pai tangtang, na hilh tangtang cih dan khat hinkhua na kizang to cih ding hi. Hih dan khawng kei brief history cih ding hi. Tun bel ni New Lamka a om ing in, ka omna lian pen Upper GS Road, New Lamka kici in, zong pawlpi, ka biakinn kaina pen EBCC Dorcas Veng a maw. Tua na kai zel kihi hi ci teng hong hi phot le maw. Lungdam ei. Ina khat veivei cianga ei mi pen i banga denga na gen dana la phuakte khong zong pen la i theih mahmah nga a phuak zong kithei vet lo pen. Ina nong gen pen lungdam mahmah ina. Tua le zom suk leng. Hih la lam bang hanga bangin maw, hong drive hiam maw, bangin ah nang hong hawl maw, la lamah na tun theih nadinga bangin hong tawsawn ka ci ciang, bang hanga la uk. Hih music lam na uk theihna a hang khat hong gen sak lai ci. Lungdam e. Ka gen nop mahmah khat hi in, hun dangah ka gen kha ngei lo khat hi in ah. Kei hong inspire tu ci ding hia. La lam hong uksak ngiat ka pa hi in ah. Ka pa pen a tangval lai pan lasa mi hi in. Amau pen hih Manipur a Hansip Thalon subdivision a Hansip khua kici a pan a na piang a na khangtote hi in. Amau pen solfa na uk ngiat maw. Tangval lai pan la na sasate ahih man. Hi le zong a tangval lai in bang, gilpi ulcer ci ding hia, meima, gilpi meima maw. Tua na nei kha in la sa thei nawn lo. Amah bel la uk mahmah. La sa thei lo om cih ka khuanung theih ciang tua in ka lungtang hong sukha in ah. Bang ding ahi, ka pianna pa in la sa thei lo cih. A hun hoih tenga la sa thei lo cih. Kei theih tana zong la sak ding ciang a sung sa maw. La sa thei vet lo. Innkuan biakpiakna khong a zong la hong sak ding ciang a sung sa in la sa thei lo. Tua mana hih a khuangta a tum khong a, a la bul hong panin a dangten hih dan a innkuan mai biakpiakna zong na kikhuh cih dan pian khat na kipaito leh ka lungtang lawng kha ngiatin. Tua pana hih dan a kei tua dan la ka pa lunglut hi ven. Kei zong la hih dan mah sak theih lo hi leh bang cia sa thei ding cih khat zong kisinsin in a hang dena ka gen tawh hong zom hi leh. Kei aw pen lasak nading aw hi lo ahi cih tel. A zia a hang pen mi tuamtuam ka et ciang lasate a aw hoih thei lua, hat thei lua maw. Pasian phat nadinga kei aw pen a hat zo lo, a cin zo lo khat hi lo hiam cih kei kimuhna khat, ka kimuhna khat hong ciang mahmah khat, a tel mahmah khat om in. Tua nungsang bel tua zahta sa lo. Ahi hang church khawngah biakpiakna praise and worship leader khawng kai theih zahzah bel a na kizang to ci ding maw. Tua mana kei hong inspire mahmah bel ka pa hi in. Tutana la sa zo in, Pasian letsong ci ding hia. I bang cik kum hiam a pana aw Pasian in pia thak in music track zat zang siam. Tun bel 85 khawng hi tai ve. Le zong music track tawh la sa lai ve. Na zan nop uh le ke nang gin kici, ke nang gin kici, nang gin maw. Nang gin gelh zom ding. Tua YouTube khawng a na en leu cin a la tampi om ding e. Ke pen. Ke space nang gin kici. KS maw. Ke space pe ding. Space lian ding. Nang gin cih zong leu cin. Nang gin maw. Lasakna tampi YouTube ah na koih, na kikoih tai. Khui zong amah kibawl ngiat, amah kisai, kivaisai ngiat hi in. Ei zong hong, bang ci ding hia, ei huhna zong ngai kei e cin amah na kito delh to maw. Tua dan hi in ah, ka pa pen lasa mi hi in. Tun a upat nungin la sak theih nading hun Pasian piaksak lai in, aw zong pia thak cih ding hi. La tampi mahmah khui a na bawl in. YouTube account bel na kineihsak kha lo in ahi hang. A tuamtuam mi pawlkhat ten YouTube hong na koihsak. Tuate i et ciang kem thei kik zel maw. Cih dan khat om hi na. Amah hi ei. Kei nuntakna la lam hong uksak ngiat maw. Ok, lungdam ei. Tua le a question nihna pen, hih pen la phuak lam tawh kisai, ahih kei leh lasak lam, hih music lam pen calling ci-in nang na mu hia? Calling cih lian bel ka muhna na talent ci dan in na om lo in. Ahi hang, Pasian in ah hih dan a amah min let nadinga hong piak khat om ahi cih kei a ka kitheih telna khat bel. Music khawng zong, keyboard cih khawng zong, a professional course a ka sin tawh om lo e. Keimah in la ka tum theih nading, kei le kei kizon thei maw, kitodelh thei ci ding hiam. Mi bel a dong lo hi lo hi na. Nena ka cih banga Ciakhaite zong, Tua ciang Sia Khupte ahi zong, Sia Thangpite maw. Amau teng pan kisin khawm ka gawm khop hi lel. Tua teng pan a kei a ban kalsuan ding kei paito ding zia hin. Hi lampang ka gen ciang ka hong inspire mahmah khat bel Sia Go Hau hi. Sia Go Hau. Sia Go Hau i cih pen a sin hi lo cih khat, a tangthu khat ka zak khakna om in. Amah own skill, amah le amah a kizon khiak ngiat a hi tantung cih ding hiam. Tua self taught i cihte maw, Mangpau le. Tuate manin ah, tuate lam kei ngaihsutna hong lianin, tua manin a course sin ding ci leng ei, a mi nei a haute kihi lo ei teh. Tua dante haksa, hamsa kisa, unau bang zong kitam ei teh. Mi sagih cih khawng zong nau ding a haksa mahmah maw. Tua dan ei cian, hi professional course lam na kizui kha lo in. Ahi hangin ah, church ah i zong tena, mi thum ka gente, sia thum ka gen teng pan nei zong kikaikhawm in tua ciang kei sin theihna na lehkhabu maw, tuamtuamte. Kana angtang pi ngiat khat ahi le Sia Steven Mang in tua staff note ci ding hia laibu khat sinna khat a bawlte khong zong, ana angtangpi mahmah ing maw. Tuate khong pan zong sin tampi khong zong nei kha in. Mah lehkhabu pawl pen ken ana mu kha pai. Mangpau khong a kana et toto in maw. Tuate khong zong a phatuam kha hong hi ci leng ei context a ding na maw. Tua khong hong hin tua ciang Mizote hi, la lam ana um mahmahte lehkhabu bawl khenkhat tua zong tuate khong ana la khawm kha in tua mana, tua teng tawh ana paito ci ding hi. A calling cih tak pen hi san a calling cih ka cih theih ding bel om kei in ahi hang talent khat. Tun music khat ka ngaih leh hi chord hi key hi ding cih khat tel theihna kei ah om khat om maw. Tua ciangin ah la khat hong kitum leh a chord a tai dan keyboard a tum ding cih ka zuih theihna khat talent khat Pasian hong piak khat om hi cih. Tua ciang la khawng zong hi zak, hi choir khawng ahi zong, mimal lasa khawng ahi zong, hi lam hi ci ding hi va cih khat kei ngaihsutna hong piang pahpah thei. Tua gift khat Pasian hong piak khat om. Tua mana hi judge i sep ciang khawng zong maw, kitelna, kicetna ci ding hiam. Hi pen hi dan hi bia, hi thumal hi bia, hi tawh kisai hi bia, hi in tun kha bia cihte. Tuate hi hong pawt thei pahpah maw. Tua pen hi gift khat Pasian pan ka nei hi cih pulak nuam. Ok. Tua le lungdam ei sia in a thumna pen kong dotna pen, what are you most proud of in your life journey maw? Nang na journey pen a pen nang le nang na hi artist lam ahi zong mate. Tua tengah na ki proud mahmah, na angtan mahmah khat gen nung kici le bang na gen tam? Mi maw? Nang i nuntakna mi hi tuan lo in ah, nang le nang na ki angtanna, na proud mahmahna, gentehna tua lai in ah tua dan khat pahtawina ngah ahi zong, ahih kei leh ka lasak pen tua dan ahih ciang a in ah nang na nuntakna success na kisakna maw, na angtan mahmah nang le nang. Angtan kisakna ci ding hia i nuntakna maw? I secular lam bel tua zah in ah i na kici zo kei ing in. Ahi hangin ah i Pasian hong letsong i la lam, ci ding hia ukna maw? Tua pen, power ci ding hia. Lampi tuamtuam hong tawnsak in. Hih lam ukna tawh kisai in ah, Pasian in hong dopsang mahmah na hi a ka muh pen ahih leh hih music theihna lam ah, ken zong, Pasian in ah hih theih baih ci ding a thil zong theih tel pahpahna khat maw, hong got khat om hi a ka tel mahmah om in ah. Tua man a, hihte hang hi a thei keng, mun tuamtuam ah, hong pi in, India zong khen ciang online zat zong ka pan mun na mahmah om in, lockdown hun sung khawng zong hih Nagate lak khawng maw. A zong hih zat sin mun nih ah hong zang kha uh in. Tua lo in ah hih Karbi Assam lak a ka Karbite lak khawng zong choir competition a dinga samun tua munah kei ka taksa va pai thei maw, Diphu khawngah cih khawng zong om inah. Tua dana Pasian in hih dana hong dopsang vialvial na tampi local ah ei zong muh theih om in. Tuate kei theihna ci leng ka suan ding hih degree nei ka cih ding om lo maw. Pasian in hong domsang in hih tan phial ah zong GZL ah zong pa thei ding, judge khat a pa thei ding maw. Tua dingah zong hong dopsangna hi in ngaihsun ing. Tuate pen kei theihna tawh, kei hatna tawh pai ding ci leng koi ka suan ding om lo e. Koi na certificate ci leng zong ken certificate nei lo. Le zong kei ci ding self learning, self taught. Tua ka theihna pen Pasian in hong hiamsak in tua pen ken explore khia in tua lamah kei hong pina pen success ka kisak mahmah na hi. Ok, lungdam ei sia. Tua le hih tengah question lina pen leitung pen nop tawntung lo, kilawhcing tawntung lo ahih cianga haksatna na tuak ciangin ah haksa na sak penpen hun in ah tua na haksatna pen nang koi dan na kantan hiam maw? Ken haksatna ka tuah ciang, haksatna ka tuah taktak ciang ka hih dan pen ahih leh Pasian a sam hi in maw. Pasian sam in, tua ka hih loh ciang ka hih khat pen kei le kei hih etlet ci ding hiam, limlang banga ki-en in, ki-en kik, keimah ki-en banga kingaihsun in. Tua kei le kei kithuhilh, bang kisam ka hiam cih kei le kei kisut in tua kithuhilh in, koi pen na weak point, koi pen na strong point hiam cih tua ka zat manpha khat hi. Pasian bel a khatna hi. Kei le kei kihopih in midang banga sinsak e. Tua hih dan na cih ding, tua na cih ding cih, tua mah keimah in vom in tua ka zat nading hun ah zong tua dan a zat, tua pen kei thuguk khat hi. Tua le hih dan, ka theih nop lai khat a pen tua dan na haksat penpen hun a pen tengah ciang na nang le nang thu kihilh maw? Midang dan a thuhilh dan a hilh. Tua lo pen hih physical a pen nasep bang khawng om tam? Na lamet bei mahmah ciang gentehna pawlkhat bang hi leh, a lungkia mahmah leh la gelh ci khawng e. Hih physical lamah bang khawng na sem tam? Physical lamah ka thil tuah pen sau mahmah in ahi hang a tom lamin hong gen leng. Ta thum na nei ta maw? Ka ta thum teng pen CS ci ding hia, hih operation a kinei ngiat. Tua a khatna hin, a nihna ah ka ta masa hi lo, a nihna pen tua numei lasa thei nu pen maw? Tua pen tun bel kiciah thei nawn kei in Imphal, Lamka pan. Imphal ah Mother's Care Hospital kici in ah tua tengah ka paipih uh hi. Bang hang hiam cih leh a gilzang a ngoi maw? Small intestine kihek gawp in. A pawt dingte pawt thei lo. Gil puak gawp in. Tua pen operation kul ding emergency cin taisuk in ah tua doctor Meiteite maw, amaute huhna hang tawh meter 1 ding khawng a gilzang kipaikhia in. Tua Pasian in hong dapsak in a duh zahzah ne thei. Tua pen hong lian. Tua zawh ciang a neu pen pasal. Tua zong hih a tuap, pneumonia a khauh mahmahte khat vei kha in manlang mahmah. Kal khat sunga hih a lang maw? A lang khat a na bei phial e. Ne mang gawp tua pneumonia in maw? Tua dan a om in, mah zong khuasik pha thei lo hong kipan, ka theih uh teh saupi a na ne khin ta. Tua zong emergency mah a kita in, tua mun mah Mother's Care Hospital mah ah hong operate sak uh hi. Amau tegel hong damkhia. Tua ka gen nop pen, tua tegel ah hih Lai Siangtho sunga Isak maitam kici. Tua tegel sung pan a na sin ci hong gen nuam ing. Tua tegel bel Joseph kawkhuk sunga a tan, thawng sunga a tan cih khawng tawh na kiteh in, lungdonna, lungkhamna, sum le pai ahi zong maw, hih bang lianga kei tang bang ci dang, bang ci banga tang ka hiam cih Pasian tunga ka vuina zong hi inah. Ahi hang la bel gelh ding cin kisasa in ka gelh ngam lohna pen Pasian in hong damsak kik tuak. Ahi zong gelh leng huah ka khavatna, ka lungdonna hun pen gelh khia nuam kei. Zong gelh ding ci leng den ciang Pasian thangpaihna ci ding hiam. Tua pen a tang kha hih khak ding lau zen. Ka lungkim lo na hiam cih khak ding lau. Tua ka lungsim kisualsual in ka gelhsa zong, ka atsa zong nuai ton gawm. Damsak lo hi le bel vui kha ding, gelh kha ding kei ve. Le Pasian a nih bek, a nih tua ka hong damsak ahih ciang kei zong ka lungnuam e maw. Tua man, hih lungkim ding, mangngilh ding. Hong pia nawn kente hih bang haksatna cin la zong gelh lo. Pawlkhat in hong kan mah uh. Tua bang tu nai le testimony zong ka genna om in. Tua a zakha pawlkhat in la gelh lo na hiam cin. Gelh dia kilawm mai, gelh zong gelh pan mai ngei le zong kei lungkim lua. Pasian tua ka vui nading om lo. Hih haksatna ken mi ka hih va hilh sawn kul kei. Pasian damna hong pia lungkim in cin ka paihkhiak hi ei ci maw. A gen nop pen tua haksatna tuakin a masa pen bang, tua numei pen bang mangbang mahmah hi. Doctor khat bek Manipur ah a khoih thei om ci. Tua zong a na zin khiak kei leh cih hi lai, emergency a zan a operation ding. Hong kansaksak uh teh, tua ciang hong mu thei un. Lem ding ci zanzan a kihih in. Nai 12 a kipan nai 3 dong a ki operation. In, kei bel a kikhin ta hi na. Ama a operation mah bel pia thei lo e. Kei a sa maw. Numei hong piang cih pen, numei bel ko unau pasal guk in, numei khat bek ka teh. Numei deih lua e maw. Tua numei hi a Pasian hong laksak ding cih phal mahmah lo kei ve. Kei a dan a na ngaihsun. Pasian in hong piak, Pasian aw, Topa in hong piaksa hi lo hiam, bang ding a hong laksak ding na hiam, cin vui kei maw. Le zong last minute, blood bank kong ah, Caesar a blood bank hi ven. Tua blood bank kong ah zan nai 12 operation kipan ding, nai 11 le a lang a. Tua sisan la ding a test tuamtuam hong test uh ho. Tua Pasian kiangah thu ngen. Tua ka lungtang kikhin thei. Hi kei a, hi kei. A la kik thei pa hi teh, nang a hi zaw hi. Nang kiang om le kei ka lunggim nawn lo ding hi ven. Nang a hi ei ve. Tua hi ei ve, i sak maitam i cihcih maw, ci. Kitel e. Sakin zong, a tapa hi lo hi lo. A pia thei pa thei. A theih man hi ei ve a piak maw. Dawt ngam dia, koi kong dawt limlim cih zong hi lo e. Dawt takpi ding. Tua a dawt ding pen kipiakna maw. Pasian a muhna dawt dia kisai. A tapa dawt ding hi lo zaw in, ama theihna kei muhpih dan. A tapa dawt ding hi lo zaw in, Pasian a kingakna dawt ding a kisai. Tua pen kitel mahmah in tua hunah, nang a hi ei. Nang thu thu hi ei. Tun ka lungnuam ta hi. Tua panah kei zang mahmah maw. Kei a sa. Tua hin, tua cianga kei zong ka lungkim. Hong pawt le zong, hong pawt bangbang hi lel. Ka sungkuanten zong, a dam dia zong koih nawn lo, kha nih cih bek ahih ciang, niang mahmah. Ciang ka sungkuante zong, hih a tuam nading ci ding hiam, puante khong tawh hong tungsuk ngeingai maw. Gen na pah amau pen mawhsa hi lo zaw in ah, Pasian in hih tan donga mi nong uppih loh zong a man hong damsak maw. Tua lian mah ka tapa khat a neu pen pasal hong hi kik in tua pen tunga zong dena ka gen bang pneumonia hanga tua bei hi langkhat X-ray zong kilang nawn lo. A tua lam bek kong dawk in maw. Tua zong Pasian in hong test na hi nawn leuleu. Tua zong i sak maitam. Maitam khat, maitam nih ci mai ing in maw. Tua zong kitel zaw sem in mu in. Tua dan a calling ka muh ciang ka hinkhua haksa ka sak pen pen tua hun pen hi. Tua hun a, a nihna pen Jesu Gethsemane huan a a sih ding beng linsa mai ve, mihing hong piang ei te maw. Haksa sa sam in hai hang a Pa kiang a thumna maw. Tua mun lian ah hong khoih kha hi. Tua mun lian ah kipiakna, nang thu hi hen a cih hamtangna. Tua pen nang thu hi hen cih bel i kam in deih taka gen thei mai. Hai hang ah Topa nang thu hi hen. Leitung mawhna tengteng amah puak ding cih pen baihsam lo hi. Aman zong a haksat dan thei hi. Le zong tua hun ah nang thu hi hen a cih theihna pen tua hun ah kei ka muh ciatna hi cih. Tua tegel haksatna kana, tua vala haksatna ka tuah zong om nai kei ci ni, kei lungtang ah maw. Dam sungah tua nung bel Pasian hong kepna muhna hang tawh hih kipiakna amah lungtang a i apna a man deih hi ding cih ka ngaihsutna om in, tua nungsang bel hi lawmlawm a man hong, bang i ci ding hia, hong etna maw. Om nai kei cih ding. Cih tong khin leng maw tua. Ok. Lungdam ei. Ina question ngana tawh sung ina, nakpi taka thupi maw dia nong gente zong i haksat penpen hun a bangci kantan cih pen. Kei bang laibu ka sim zelna a hang khat zong i haksat ciang ei bek kisa thei e. Mi tampi te ei haksat dan na tuak ngei ina, amau hi dan na kantan ahi ve. Ci tua in tha hong pia ina, tenga nang i gen dan a sia Joseph te khong. Tua ciang zong ka ben behlap nop khat ong in, kei le kei a ka self, ka ki-et ciang mi et let ci ding hiam, mirror a ki-en in tua ka ki-et ciang ka kigen nop khat ka la phuahte maw. Ka la phuahte in kei le kei ka kiho ciang ka la phuahte hong suaksuak zen. Tuate khong zong hong inspire tu hin. Midang la zong om tham mah. Le zong a situation zil ci ding hia, tua bang haksatna i phut zil a maw. Kei la phuahte mah in hong khenkhen, hong khenkhen. Tuate khong mah hong, bang i ci ding hia, hong nopmawhsak in tuate khong mah in i dan a thang pia to a thi maw. Ok. Nakpi tan thupi ei. In a puk ngei lo kuamah lo ai ciang a, a yang a ei i puk ciang a ei bek a puk kisa zel e. In a hi dan a puk ngei i muh ciang a pen, aw, amau zong tua dan ai ve maw. Tua dan gentehna haksa i sak mahmah hun a Abraham Lincoln te khong i et ciang a, aw, amau zong bangmah nei lo. Tua dan, tua dan pan a hi ciang tung thei cih tawh amau i a kalsuan ziate. Tua ciang a tua question pen thupi sa maw. Hih question khat ah pai kek leng sia. Ina, your greatest life lesson maw. Tua pen nuntakna pan a, nuntakna pan na lawhsap hun ciang a, nuntakna pan na sinkhak pilna pen bang ai tam khat gen kici leh. Nuntak hun sungah maw, na guallelh ciang a, guallelhna pan a na sinkhak pilna a lian pen khat cih kigensak leh. Zi ka neih zawh ciang ka zi pen business lam na pai mi hi na. Dawr ci ding hia, store maw. Departmental store khat na kinei. Tua ciangin ahi, saving cih pian khawng zong na kihi, amau na hi uh. Tua kizom to khat om in. Sum le pai a, bangci ding hia, hauhna cih khawng zong tua hun pawl lai kiten tung lai maw. Tua lai a na kingaihsun in, inn mun lo mun khawng hauhsakna cih khawng, neihna cih khawngte khawng zong na kipoimawh ngaih, na kithupi ngaih maw tua lai. Tua manin ah sum le pai khawng zong na kizong tangtang in, a na kihih tangtang in. Le zong Pasian in lemsa lo hi ding. Ka vaisai uh pen mi ka sukkhakte hong buai in lawhsam maw. Lawhsam in cih ciang ka store khawng zong khak ngai e. Tua hun pen ground zero a om lian kei ven. Hih saving khawng ka hih uh ciang, pawlkhat loan khawng zong kipiang. Microfinance cih dan pian te na kipan to. Ai le tun ci leng tua i loan ka piakte uh pawlkhat tai mang uh. Kibu mang kei uh, mi li le nga bang. Cih ciang amau pawlkhat Delhi ah, pawlkhat Bangalore ah cih dan ah ciah a na mang. Amau koih ciang a sum le pai teng, loan kipia teng, a society dan a a na ran uh pen ko nupa in a buai ding lau, mindai ding zong lau in na kihu tangtang maw. Percent khawng, sum khawng na kilei tawh na kihu tangtang in tua dan a na kipan tawh, na kipang, na kipang in. Lei kideng suk kei maw. Tua lai-a sinsakna lesson ka muh khauh mahmah pen Pasian in kei hong muang lo na hiam? Bang dingah sum le pai hauhna, bang dingah mi muang na hiam? Sakolte muang na hiam? Kangtalaite muang na hiam? Tuate muanhuai hi lo, kei muanhuai hi lo ka hiam? Neihna, hauhna cihte pen kei tawh a kituak hi lo hi ai ci maw. Tua lesson hong pia in ah, tua nung sang business line tengteng khawl vekin tua sang sia lamah ka lut khakna zong tua tu hong hi maw. Tua ahih manin hih lamte pen punna kici pen Pasian deih lo e tengteng. Ka drop ciang ka innsung uh zong suffer hong buai ban ding bang ta. Tua dongah leitawn a kideng kha maw. Lesson ka lakna tua pan hin hi kei leh studio khong zong hong dingin a mun ding khong zong ka reserve hi ta in, mi tawh kituh in ka reserve hi ta. Ka dawr sapna nuai tak mi tawh kituh in tua khong zong reserve ta, sum zong khol khin, India sum teng 4 khong khol ta. Cih ciang dam lohna vai leitawi hong kikan in tua na pia khia kha in tua teng buai nawn maw. Cih ciang bang ci lawmlawm ka hiam ci. Ci toto in ah bang ci lawmlawm ka hiam ma vang thei lo maw. Tua man ah, ei nupa hih lam ding hi kei Pasian deihna. Hih lam hi kei zaw e. Khawl vilvel ni ei cin. Ken hong ngelhpih kei na ning khawl ni cin. Tua lam teng kikhawl kei maw. Tua dan a kam ciang ko ah lungkimna ci ding hiam, lungnopna, innkuan nopna kici hong piang thei pan maw. Tua dan khawng, leitaw deng, lungtang tawng leitaw deng na kiom. Tua dan khawng ka na tuah toh khat zong hi in ah. Tua hangin ah sum le pai hauhna vivete khawng zong ken tu lai mi hau le zong 40 khawng teng le zong eng thei nawn lo maw. Amah hih thungetna dinga hong sinsak ah i niteng nek khop ding hong pia ni cih teh. Tua mah tawh lungkim ding hi cih hong sinsak a tel mahmah khat hi. Tua nitenga i nek khop ding hong piak theih hau ding hong ci lo e. Hauh i ut le pen diktat thei lo, kidiktat thei lo. Cih kei muhna hi e. Mi diktatte thupi taka teng ci om thei lo. Nek muh ding a i cih pen i kivak zawh nading lian pen bel a tam ngai hi lo a. Tua tan ah a hiang a hau ning i cih le pen a extra hong ngai. A diktatna banah a extra hong ngai vive. Tua pen hauhna i cihte pen dikna hi lo ai cih kei concept hi gige in ah. Tua man ah mihaute mawhsa hi ken. Amau zong a panna uh a struggle uh om maw. Na hiang ah kei concept pen mihaute cih pen mi diktat kici, mi diktat mahmah a hau lua cih om thei sa lo kei. Pasian hong si hong bawlna maw. Ok. Nakpi taka thupi, tua na gen lian pen bang maw. Tua na gen lian pen bang thupi na, deng a ci a na, a val a deih thuahna pen, deng a na ci a na, bang a le, diktat, diktat lohna. Kidiktat thei nawn lo. A val a deih thuah le maw. Tukhopna hong suak ding a ci nga hi na. Ok, tua le question hong na pai suk leng. Tua le leitungah bang hanga, nang i, what do you believe is your purpose on earth maw? Leitungah na purpose pen bang ahi diam? Na nuntakna a hang maw? Ken kei ngaihsutna, ama ah ka ngaihsutna khat a na om gige om in ah. Tua pen leitung nuntakna pen Pasian in ah purpose khat hong piak om. Amah phatna hi ding, amah phatna vanzat hi ding cih hi maw. Tua bel a mansa hi. Hi le zong ka tel mahmah khat value kici maw. Humans value kici. Tua pen ei i omna na tekah, i omna na a sanctuary ci ding hi, i omna huang maw. Tua sungah i human value pen i lahsak ding tampi om, nam tampi om hi ci hi. Thu ahi zong, i gamtat ahi zong, i mithahna tawh om a maw. I kim hi i sanctuary pen, ei sukkhakna ciangciang pen i bawl ding khat om hi ci, i create ding khat om gige hi ci pen kei ngaihsutna hi. Peacemaker na hih leh na omna kim teng peace value a om ding. Tun hi tengah hong kisel om leh tua zong hi Kawldi lawmte tua ci ding hi kei ve aw. Hi nuntakna nei mi khat na hih leh, ei lo, a suakta mi khat na hi a, Khrist a suakta mi khat na hih leh nang zong tua ban na kinak loh ding, na kilem ding uh hi. Thupha maw, tua peacemaker tua khat hi leh mi i kampau ah zong midang su at kha, suliam kha ci om te. Tua i kim tenga, hi tenga peacemaker hi zong, i kampau ahi zong, i gamtat ahi zong, mi ei pen instrument hi gige. Instruments of peace cih khawng zong hi. Tua dana i omna kim a sanctuary, i omna peuhpeuh pen a kilem lo om leh a kilemsak hi. Tua pen Pasian in ah kei a purpose hong piak khat hi cih kei ka kimuh tel ngai. Human value maw. Human value, yes. Tuni chan a din hi kha nin khat om maw. Hi a kisak pan phawk lo e. Hi nin dustbin a paih ding leh va pai ding cih. Tuate dong a i omna kim teng maw. I omna kim a pen i manphatna pen, i manphatna laksak gige ding. Tua kei muh dan purpose maw. Ya, nakpi tak a thupi ahi zong. In, tua leh a nai paisak leng, tua leh nuntakna i meaning, a meaning maw. Nuntakna i a khiatna gen ding hi leh bang na ci tam? Life meaning. How do you define a meaningful life hi leh? Nuntakna kici a meaning taktak gen ding ci leng. Pasian kha hong piak i sungah teng om hi. Spiritual luai ziam hong thei ken. Kei telna maw. Kei khiatna gen ding ci leng. Pasian kha hong piak om in ah. Tua pen amah batpih liang hong piak hi. Om hen ci hong omsak hi lo e. Hu hong pia in tua hong piak hi a kha. Physical contact ahi ve. Special na tua hi na. Tua ahih manin hih hong piak pen a value maw. Tua pen en ama kha hong piak, ama ngaihsutna ban a hong piak hi na. Tua pen i puakkhiak ding cih. I sepkhiak ding. Tua pen ahi cih kei ngaihsutna hi. Life cih pen. Life cih pen maw. A hang bang hiam cih leh, hih tan dam ding cih zong a man thei. Nang thei lo na kei dam. Jesu in zong thei lo pi. Hong pai ding un zong a thei lo pi. Pan thei ding ci liang. Tua manin amah hi ai ve, tawptan. Tua manin amah, ahih manin purpose, ei life purpose zong amah khut om. Tua aman a deih liang a, ni nem hun a, Adam hun a, Evi te ci ding hiam. Tuate hun a a kipolhpih zelte ahih manin ah, tua a companion a na nei maw. Tua bang a companion a na neih pen aman tua zah dong a mi i value pen lakkhia ding a. Hong deih manin ah tua puakkhiak ding hi cih kei khiatna hi. Life meaning maw. Okay. Lungdam lua. Ina hi a ngaite na tampi tak manphatna ngai ka mina. Tua ciang i question giatna pai suk leng. Tua leh nang nisim na daily life pen tawh khangnote bangin cin maw, hong en hi leh, nang i nuntakna ah, nang na daily life pen nang koi na zang, zingsang pan nitak dong maw. Tua dan pen nang i zat dan maw. Zingkal ka thawh ciang na, Den a ka cih bangin ah, Lai Siangtho sim pen bangtan hiam na sin mah, na hih zel mah leng. Tua pen bel a zom zo gige ka hi kei a maw. Zop hun, sim hun bel nei, sim lo hun bel nei. Zingkal thawh ciang bel physical ka cih bangin ah, i lungsim fresh sak, mental health kha kigen gen in, stress om lo ding. Tua man ah, zingkal ciang tua dan a workout khawng kihih in, tua ciang sun ciang i sang lamah ciah ding a kithawi in, i tate tawh maw, sang kikai in, i pai ciang i innsung vai tawh kisai khawng kisai maw. Tua ciangin ah nitak ciang innsung maitam ci ding hiam, i family altar maw. Tua pen kibawl in, biak ni leh biakna ah maw. Tua lote, tua dan khawng, lo lo, hih pawlpi sunga veng dinga thumna, thungetnate khawng maw. Tua dante khawng en kizangin, a khangnote a dinga cih lian pen bel kei nuntakna tua dante om thei lo. Ahi hang la, i daily life ahi a ni zila maw. I routine sang kah loh ni ahih leh pen, ka tanu nu tawh jam, guitar khawng tawh zong, jam hun khawng nei zel maw. Vocal la sak khawng, uk pen tawh maw. Yes, vocal khawng sinsak zel in, warm up khawng maw. Tua bel weekend ciang ka hihpih zel. Tua lo amah zong assignment hau thei lua in. Tua man a space bawlsak zel maw. Vocal pen ahih leh weekend ciang hihpih zel in, tua dan exercise kihihpih zel hi cih. Tua hong gen nuam le tua lo, health tawh kisai concern mahmah kei ciang weekend ciang zong, hih bawlung sui cih maw. Tuate, team thum team li a tel maw. Amau tawh cia, nai kal khat sung, dak kal khat sung khawng cia, day wise khawng kimawl zel. Tua khul pawt tamsak cih pen kei mental cidamna khat ahi man a, lam ngai poimawh mahmah. Ok, tua leh mental cidam ding pen bangzah tak a thupi nang i muhna? Cidamna, mental cidamna i cih pen 70% khawng poimawh hi. I tha pen, mental a dam leh i ci, i tha khawng nuam. Automatic ci ding hi tua pen. A connection maw. Mental cidamna kici pen, i taksa vive hong thuzawh zo khat hi na. Mental a dam kei leh bangteng i taksa lut dingte lut lo. An zong kiduh lo, tui zong kiduh lo maw. Tawl, damdawi zong limsak om lo cih dante maw. Physical lam a ka gen. Tua dam hong hip pah phot in. Tua ciang mental health i cih pen hih i bilzakna kinga lian mahmah in. I muhna zong pang hi te maw. Tua tegel kampaute hiah mi mel khawng, mi tuamtuam hi ding banga, i lamet banga pai lote i muhna. Tua dante hong kigawm khawm ciang hi kawm hong hi na. Tuate hong gimsak hi ciang. Dotna kong dawng kha diam, tua danin hong dawng le. Yang, nakpi tak thupi hi mental health pen i bang a leh na khen pen lungsim pan a kipan hi ci maw. Ai ciang a, tua nga lungsim hong kipat nading a den a ci ba i bil tawh hi, hi, mit tawh. Hi tegel ai. Hi tegel om lo leh lunggimna om lo ding. Ka cihnopna, i mukhua mu lo ding cih lam hi lo em. Tua i hong lunggimsakte hi tegel in detect na mu zel, na za zel kei leh. Ya. Positive taka kiom thei ding maw. Ya, nak tak ve thupi. Ok, tua leh ya, last question a nihna maw. Tua hong gen behlap. Tua i mana tu khang thakten social media kihahzat hi ven. Mi tamtak social media, FB status, WhatsApp, Insta, ci ding hia, tuate X cih cia khong. Tua kinga vive. And then tua mi hong demna khat om leh zong tua nat cih taka kinasak mawk maw. Tuate ei personality a i lak siam kul sai. Tun kei zong ka pau dan hong soisel. Paihte pau zumpih na hiam hong ci. Kei dawn ken bel tua bel a khawksa hi bel lo. No telsiam ding, a ngaikhiate telsiam ding. Ahih nak le tua pen ka zat hi zaw. Yes, hi lo. Tun Paihte pau hong gengen leng man na connect theih lo tampi om ding. Sia Nun Lian in a vocal hi le coaching. Huai ziakin a cih ciang, huai ziakin a cih teng a na thei, a na tel lo bang cih na hiam cih a nung a kikan uh e. Ka nek lo maw. Tua dan khat om e. A link gap khat om thei maw. Tua mana ka zat theih le pen no theih siam dia kong zat tua. Ken hoih sa e maw. Ayang kei ka pau ka zumpihna hi lo. Tun Mizoram a va pai hi leng pau en thei le zong, ken Mizo pau va thei, va zang ut lo. Kei Paite kei va le va ci pong leng amau kei gen tel lo ding. Kisang thei lo ding. Tua pen kei a hai suak ding kei. Tua dan hi. Tua mana i zakte, i muhte mah, i sulungtawlte mah. Tua mana social media khong zong just leisure time a zat maimai ding. Na life na kikpisak ngeingei le stress om ding, lungkhamna, lunggimna tampi hong guan ding, mi mal khat gen zong tampi om ding. Tuate pen kingakna tal thutak om lo. Thutak zel om mah, Lai Siangtho thu zong om thei mah hi le. Tua a tamzaw kigen soihnate mi lungtang gilo tengteng hi a mek thei lel. Tua pan i lak khawm le pen i hin zia ding maw. An ding kingah lo ding. Tua tong gen sau zaw. Ok. A thupi lua, a thupi lua hi. Tua le leitung na nuntak sungah maw, tu ciangciang na nuntak sungah nang inspire ci ding hiam? Nang bang a le na etteh mahmah le thupi na sak mahmah mi khat, na role model khat ci ni maw, tua khat gen ung kei kua na ci tam? Ka role model kigen ding cih ciang, khatvei biakinn ah nei lo khawmpina ci ding hiam? Speaker pa in Abraham tancin hong gen. No, no, not Abraham. Abraham, no, no, no. Sorry. Billy Graham. Billy Graham. Billy Graham tancin hong gen in ah, tua pa hinkhua hong inspire in. Hong inspire in. Tua pa hinkhua ka pom theih nung pen ken kei ah morality ah hi leh bangbang le maw, doubt nei nawn lo, buai nawn lo maw. Amah pen integrity nei mahmah mi hi. Integrity lam ci cih ciang pumpi kikepna, siangthona maw. Bang le bang le kampau ahi zong, omdan ahi zong, gamtat ahi zong, siangthona kici khat, value khat hong gen om. Tua ahih manin kei physical hi zong, ka mihing zia, ka ngaihsutna, ka kizatna tan ciangciang ah diktatna lo, kei kihilna ciangciang a selfish ahi ka hiam thei keng. Kei kihilna ciangciang kei ah pen diktat lohna kici a om ut lote. Tua dah foul play om zek ding ahih leh no na hih suk aw ci utte. Tua dan a kei ngaihsutna pai ta maw. Tua hong inspire na in, tua in kei a conviction ci ding, hong ngiatna maw. Tua kicianna mahmah kei a ka neih theihna Billy Graham, Billy Graham hang. In hun ka neihte ama sermon-te zong ka ngaihkhia. Ngai zel maw. Tua a series a koihte khong zong. Tuate khong kei an ka laman khat hi. Ya. Ok. A hang pen ding a na cih dan maw. Ok. Tua leh hih teng bang hi. Nang na min tawh a kikop in kammal khat kiciamteh ding hi leh bang na ciamteh sak nuam tam? Gentehna in a man tua gen in a cia kiban mah leh mi in a hoih lam a hong ciapteh sak ding a maw, na min le na thugen khat, gentehna in a Abraham Lincoln in tua ci hi. Bang a le a man bang le laibu panin, na khempeuh laibu panin sin ing. Nang thu hong kigen ciang a nang bang a le nang i kammal hoih, nang i kammal thupi khat kiciamteh ding hi leh nang bang na gen tam? Kei deihna hi leh, ka min tawh kiciamteh ding hi leh simple ci ding. Simple ci ding maw? Bang hang tua pen? Simple cih ciang thil himhim a haksa ngaihtuah lo ding. Nuam, a nuam nam, a nuam nuam a la ding. Tui zong niam luan suk e maw. Tua niam luan le nuam tak a luang suk e. Thil i et ding dan zong nuam ding. A nuam a ngaihsun ding. A haksa hi zong a nuam a ngaihtuah phot ding ci. Simple a la phot ding. Tua hi leh next step ding plan a nuam deuh e sep theih maw. Haksa i lak ciang a bul pen a kong kan pen sang koih lo liangin kan zo lo pah ci om thei maw. Tua man a simple kici pen om phot ding tua pen tua. Minung kibulh thei leh deih ci dan hi, kituak diam nong sa diam thei. I like that simple. Tua pen thupi pen pen bang ci leh i nuntakna pen en bang dan a bang a zang nuam cih tawh kisai ta maw. Tengah ci simple. Kei zong tua dan ut kai ciang a kithawi dan a kipan e. Kei bel a hi ziau a ut e, na khempeuh pen hi ci ding, na khempeuh hi ziauziau ding. Gentehna tun ka lawmpa khat in bang ka podcast te uh pen hard disk sungah ka koih a vek a na phiat e. Na phiat kha, delete kha. Tua dan ciang pai uh an ni ni ci ziau e. Heh lo kei. Bang ci leh ka heh zong a om kik thei na lo e. Nidang ciangin a na om bang a le na khasak le lo. Ci gentehna kham lamah zong cycle sia, zan a khualzin cycle sia ina. Cina om tuan lo, ai cycle koih ni na kheh tawh pai suk ziau nei ci. Hang nawn lo, heh nawn lo. Bang ci a piang thei lo thu e. Piang thei lo. Tua ciang a simple tak a ngaihsun, aw pai ni. Aw nei. Kei bang, kei hong tua dan, tua dan, tua dan kei ciang khat vei ciang pawlkhat te na, nang na pen serious lak kei lua te hong ci e. Nang na pen thupi sak kei te hong ci e. Tua ciang khat, ka zat phatuam ka sak mahmah khat hong ci leng sawn. Tua Penglam kici a kibawl uh om hi ven maw. Tua story pen ka et ciang thupi sa in, tua laka ka deih mahmah pen thil hamsa om le zong lem in cia ci maw. Lem le le cih suk theihna pen tua a instinct tua deih huai. Tua pen mun bangzah hiam ah apply kha ta ci ding hiam, kei a pan. Tua in hong control ka kisa mahmah. Ya. Dana cih bang a heh huai mahmah mun, thangpai huai mahmah mun. Hi gen gawp leng hoih di va cihna mun te. Lem in cia, lem in cih khat. Amir Khan in lem in cia, lem in cia cih khat. Ei Zopau lem in cia, lem in cia cih pen ken tuam mun bangzah hiam ah phatuam mahmah in na zang thei. I kam ah hong pawtkhia pen a hun ah tua mun ah a khat vei nih vei gingtan zong i bil ah lut thei kei le zong second thought ah lem in cia. Om zia bang hi. Tua maw. Unconscious pen second thought a kici thei dia. Ha? Unconscious pen. Unconscious. Unconscious pen. Unconscious maw. Unconscious pen second thought a kici thei dia. Kici thei lo maw ta. Kici thei lo. Unconscious pen second thought thei lo. Kici thei lo maw ta. Thei lo. Unconscious pen. Tun ko Kawlpa bel mati sei cina. A kithei lo lungsim ai dia. I ngaihsut loh pen ngaihsun veva lo na bin kisemsem kha. Kei ta tua ka khut vik pen. Khut vik ta ni kici lo. Unconscious pen. Unconscious pen. Khelhna hi thei khin lo. Khelhna hi thei khin lo in. Negligence zong hi thei khin lo. Hi thei khin lo. Tua pen acceptable, haksa mahmah khat bel hi maw. Ken zong hi lian pen hi danin cicet thei lo ai hangin ah second thought bel hi lo e. Hi lo, mada second thought bel hi lo. Second thought hi lo. A man thei lo liang e. Thei le bel a phawk masak pen first thought hi maw. Tua implies bangmah maw. A ngaihsut kik ciang, ei, tua dik kei mah ve aw. Second thought pen phawk, na phawk khin tai te maw. Amau a gen nau pen unconscious pen a, den a cih dan a, za ah i nuntakna 100% pan a pen 90% pen unconscious tawh kinungta hi ci. Tua pen 10% pen i thought hi ci. I thought ci ciang a, kei ta tua ka khut ka hih le tua ka hih te pawl, tua i tut dan, i khawl dan te pawl pen ding ciang hi dan tu ning hi ci i ngaihsut hi lo in ah, amah tawh amah kigamtangtang, kipaupau kha. Gentehna ding ciang, gentehna Malaysia GZ la pen judge sem ding a pai, tua pen thought hi na. A hiang a na pai cia vanleng na tuanna, na an nekna, na kampauna te pen na ngaihsut kholh. I Lamka pan a na ngaihsut kholh dan le na nang om nawn lo in ah, tua sungah gamtangtang. Oh, tua dan maw. Tua dan ei le bel, ya, dik ding. Detail a ngaihsutna kipia thei lo ei. I ngaihsutna in zong daih lo ding. 90 pen unconscious ci level. Tua dan ahi leh dik mahmah ding. Tua dan ka laibu sim khat sung pana tua dan mu kai cianga ka cina. A dik ding tua ahi leh. Research khong, research i ci ding hia, hi questionnaire khong hoih taka study a bawl uh hi ding, review hoih tak tawh maw. Tua study te pen man hi. Le zong at on spot ah unconscious kici pen first thought ahi dia, second thought ahi dia cih pen ahi a kong dawn nam. Direct question ci ding. Ya. Okay. Lungdam ei le. Ina tua le hi nang bang la phuak ahi zong la music lam ahi cianga tua lam tawh kisai ina kipan cil te a ding ina koi dan lam na hilh nuam? Kipan cil ding maw, la phuak kipan cil nuam te, tua ciang hi artist lam professional takin a pai ding hi leng maw. Mai lamah khangthakte bang koi dan tha na pia nuam? Koi pen ah cih dan hi tuan lo. Koi pen hi lo ina bang lungsim nei ding, bang ci kigin ding, how to prepare? A masa pen ah, masa pen ina hi lunglutna nei na hiam cih kitel phot ding. A lunglut lo nei le lunglut sawm ding cihte haksa pi hi. Kilunglutsak tawm theih lo hi te maw. Gift khat e. Tua mana kei la uk ding mah ka hiam cih khong, music khong na ngaih nopnop le bel passion khat nei hi ta nei ve. Tua mana nang lunglut na hiam cih kitel phot ding maw. Tua zawh ciang sin phot ding. Sin phot ding ka cih ciang solfa khong, niam pen tonic solfa khong sin phot ding e. Hih la ka sak ciang hih teng hi ve aw i cih theih nadinga a kingakna i theih kul e. Cih leh bang ai a hih teng music a bang kici ai cih. Do re mi fa so hi. Tua a do re mi fa so ei ve tua na gen. Hih so bang dik lo ei ve i cih theih nadinga. Tua a theory hoih taka sin to ding. Tua dana hih theih ciang i music lunglut i hih le pen tua tegel gawm khawm le cin a next step ding hong piang ding maw. Tua ciang la phuah kici pen zong la kong phuak de cih theih mawk lo. Hi zong letsong khat in maw. Tua mana i deih taka mawk phuah a sawmte in hong phuah ciang ua a thu a zong kitel e. Kei man thei pahpah kei. Tun la kaih bawl khong zong hong piau na, hong pia piau na hi hang. Khel hong sa diam zaw thei keng. Hih a thu dai luai va thuk lo hi. Nong en thak dia, nong lem thak dia. Tua hi kei leh hih na ut bangte va bawlsak mai in ci dong khong a zong ka piak khia khong. A thu hoih ka sak amah lungtang tawng a pan hi ci ka cihte bel bawlsak del kei ve tune. Bawlsak uh tua dante. Lungsim pia lo liangin hia kongkhak khong a, kong khong a tu in gelh zual, hia vasa khat hong lengin phialva leng e cih dante va gelh tawmte pianpian. Tuate bel kei tawh kituak lo sai. Tua mana tuate hong tam sim ciang kei zong break la phot ding ka cih. Tua dan hin la phuah kici pen gift hi na. Gift ka cih hang spontaneous i ci ding a hun bang zel a random khong a Pasian in hong piak pawl zong om thei maw. Testimony life a, i life khong zong reflection khong zong om thei. Tua ciang a testimonial deuh a zong om thei. Tua ciang in a situation zil a zong hong piak zong om thei. Haksatna, hamsatna ci ding hi. Om thei in. Tua ciang experience tungtawn a zong hong piak zong om thei. Kibang lo. Ahi hang gift ka cih hang a, tuate khong zong pawlkhat in music a theih loh hang a lai a lam a mal ap thei in a, a mal ap uh in a, a siamte kiangah hih a tune hong bawlsak ding, bangci sak ding a nuam ding in a cih dan mi tampi om e. Ko lam a zong, Lamka zong tua dan a gelh thei tampi om in, amau la uk lua hi lo e. Ahi hang amau a thungah, thupua kici dia thungah tampi nei uh maw. Experience tungtawn zong. Nina ka cih bang tuamtuam te pan. Tua te na gelh. Ai kei le a sanggam khat ngai mahmah hong om loh san pen amah life sukha luai ciang tua pan hong piang cih khong zong maw. Tampi personal relations khong a zong maw. Zawl lai se lo, love song i se khol lo cih te khong zong tampi om in a. Tua mana letsong i cih ciang zong hi kha veve na hi hang a, a situation zil, a hun le mun zil a, a piang khong zong thil tampi om maw. Tua mana pawlkhatte pen Music uk mahmah uh leh a music tune ding tawh zong tawt khawm cih khawng zong om thei maw. A lamal teh. Tua dan thil tampi cia hi a piang thei om veve in. Ahi hanga a bawl, pawlkhat musician te ci dia, musician te khawng zong instrumental a pana a tune piangin tua pana thu le lak lut le zon cih khawng zong om veve maw. Kibang bek khol lo. Ahi hang kei gen nop pen uk mahmah ding, mihing nuntakna sukha ding i cihte pen letsong Pasian pan hi. Tua bel bawl tawm thei kei. I bawl tawmte pen i sak ciang zong sawt hing lo maw. Sawt tui pai lo. Sawt tui pai mahmah i cihte pen mi lungtang tawng sukha ngiat, tua pana hong pawtte khawng tuni tan hong sukha cih khat maw. Tua ciang a gelh uh zong i nuntakna sukha thei thei dinga zong amau Pasian pan letsong na ngah thei uh maw. Tuate khawng i zak khak ciang hong sukha liang, hih lai dik zel vo, hih teng nong sak sung ciang dik zel. Tua ciang nong sak ciang dik semsem viau i cih cih theite kikoppih thei maw en. I koppih thei lua mai ven en. Haksatna khawng amau bangbanga i phut khak teh maw. Tua dan tampi na om in, tua dante khawng situational kici maw. Tua dan om in a, dante hi letsong na hi lua e cih khat maw. Tua om khin. Ya. Lungdam ei. Ina, ringa na gen pen kha ka ngam mahmah le mailam ah zong ka ciapteh ding khat pen lunglut kei hiam cih kidong ding ina, lunglut sawm lo ding maw. Bang ci leh sawm ci pen a lunglut lo hi ina, a hanciam sawm hi cianga. Tua pen le zong hi a ka deih khat maw. Bang hang a lunglut lo cih pen kitel hoih zel. Tua kitel lo pi a, lawmte hang a lunglut cih zong, lawmte hang a lunglut lo cih khawng zong om maw. Tua dan a situation khawng zong tam hi le zong bang hang a lunglut lo cih pen a guilty lo ding. Mi hang a lunglut lo cihte hi lo. Theisiam na. Tua pa in ka aw hoih kei hong ci cihte dan a khawl ding hi lo. Khawl ding hi lo. Nang pen, nang a na kitel ding hi zaw. Tua deih huai sa. Nang conviction pen a poimawh pen. Kitel pen. Tua le pawlkhat bang e, la siam khol lo napi ina, a lunglut mahmahte le, koi bang hi le lian tam. Siam khol lo ci cianga, a mai, la zong sa siam khol lo. A yang a, la sak, la sa lo om thei lo. Tun zong tampi om lak a. Le zong, mau direct a kigen nuam lo maw. Tua tu tung zi sa te la zong, pa pawl khen khat pen, a aw pen, la sak lo, la sak na aw hi lo maw. Le zong, na aw, la sak na aw hi kei kici pong thei lo. Ama ukna, ama ukna hong ciahpih ei te maw. Tua dan om in, a ukna tawh ciah ciahte pen a la khawng zil a, amau cia spiritual song khawng sak uh le maw. Tuate kine thei. Tua dan lam khawng sa leuh kine zaw e. Mi na aw pen ci lo zaw in. A song message pen. Tua lamte pen na kihinpih zaw ci om e. Tua dan khawng in pai leuh. Hi spiritual song deuh khawng maw. Emotional khoih kha deuh. Emotional tawh kizui deuh late khawng sa leuh. Tuate hong zo baih deuh. Ci lo hi. Man ding la hoihpi, la khauhpi khawng, professional sim mahmah, music tawh tonkhawm lai cihte tawh sa leuh bel. Amau aw tawh kituak lo ding cih om e ve maw. Music siam kei leuh cin zong no zong, hi zong kituak khol kei e, na cih uh zong om tham ding. Dan te pen, na cih banga a kituak lo deuhte pen hi gospel khawng, testimonial song khawng, Mizote khawng en le cin zong aw hoih lo lote tua lam dan a pai ve. Sa lo a om thei lo i ciang a, amau i lem na zawhna pai zaw maw. Biakna khawng a sound a hoihte pen recording khawng, live khawng a stage khawng cih dan pian maw. Tua dan a ei mun ding zong i theih. I tak loh nading a i vom ciang a dong kholh suak thei, suak thei. Ok, tua tawh kituak ana ei le i kitheih nading bang dan in hih leng kithei ding? Ei le i kitheih nading a i how to know our talent maw. I talent theih nading ina. Ei tua tawh kisaite pen kei ngaihsutna maw. Thungetna khawng zong poimawh mahmah. Ei kitelna Pasian pan ei. Bang hang bang zon mawk ding zong hi thei lo. Pasian panin ah tua kitelna thu ngen a tua i ngah ding zong om dingin, ahi hanga i lawm thuah zil zongah i kiveina ngaihsun khol lo a, dena na cih dan a, unconscious a na mawk gamtatna hun a zong music va tumtum kha zong thei nei le bel na talent khat om ding a cih khawng zong maw. Ei le ei a i khoi dan a zong hong i kiphawk theih khat om hi. Kei zong ka phawk tua dena unconscious na cih period a maw. Ka lawmte in a va ciah in guitar khat, gui khat pa a om lo khat om in a tua va tumtum e. Tua pan a guitar na sak theih tan hong sin. Hi le zong a music thei ka i lam zong kingaihsun kha nai lo. Ka talent music ding ahi cih khong zong ka ngaihsutna in phawk nai lo, unconscious lai. I cih dan zong om veve. Pen man talent in i phawk theih nading pen cih bangin ah, na muan mahmah khat le nih khong kiang zong bangin nong muhpih? Va rat kul maw, va dong ding? Ken mi dong kha kei. Dong kha in ah music lam hi ding hi ve aw. Ki zong thei baih ve tua cih khong zong. Music khoih khei lote khut khong hi gemgom cih zong. Khut khong zong music kei a ci kha in zong keyboard sin tunga table tung a kimet hi ven. Ci kha in khut pen rice mill start nading a hoih hi ve. Ci dan piante mah. Ci dan khong hong ciam nuih mai, ci dan khat. Ci dan a kilo thei, a kizui thei lo bang. Ci dan khong. Ya, amau bel tua thungetna khit ciang maw, a cina bel, you need to do something. Ya, ya, ya. Khat limlim sem ding. Bang a le, ai le tun, hi dan in ngaihsun le cin. Inn sung lianpi khat ah music namkim om ding. Tua na khoih teitei kul ahi kici leh khat ta na khoih khat bek etsak nading, at least one maw. Na khoih teitei, na va khoih teitei, ahih kei leh sai khat bek na va sai ding cih hi leh, koi na sai masa dia cih hi leh, ma soft corner hong lang ding. Ma kitel ding. Tun pasal naupang khat kum 10 mi ding khat zong maw, music namkim om ding, khah lut le cin koi a va khoih masa tam le cin, a ngap khat om ding. Ya. A va touch om dingin, a va plug, a va khoih, a gingsak khat om ding. Om teitei ding. Piano hia, bang a maw. A baih deuh khat ahi a. Tua khat om ding. Bang hang, om lo thei lo ding. It's human. Human nature e. Om teitei ding. Nak takpi thupi tua bang. Thupi lua. I mi saying khat, hi ci khat om in. Saying ci leng thugelh khat ka theihna khat le kha khat maw. Mi khat inn sungah khah lut lecin tua bang hih ding hiam, a mizia, ama pai ding zia ci. Ei lo, nupi khat in ci zaw e. Nupi khat in a tanu, a tapa khat maw. Cia play school a khah lut ei ve. A khah lut leh tua a naupang pa in e, na khat ne leng pei, ci dia motor pei maw. Tua mi a lawmte a tung a tuangin kihawt kei, kisawn kei, nuamsa mahmah. A man bang hiam cih leh a leng pei khat a tuanna pen va ngen in, phukpai ziau in a pei tolkhia se ci. Tua bang a kik ciang, a ni nawn ciang, a khah nawn ciang, a dang khat va pei, va phel nawn zel ci. Tua pen hong let, hong let ciang a mechanic a na lunglut, mechanical engineering lam a sinsak leh ngah mahmah ci. Tua dan hong zong om thei maw. Tua lekhabu khat ka sim nai. Hi Reader Digest cihte ah maw. Sawt ti tan. Tua dan om zong om thei. Thupi ei. Nang bel deng a ci dan a tua hi tawt lam zong Bang a na ci nang i sin kha hong tampi om ai ciang a, lai lam ai zong a tuamtuam ai ciang. Kei bang tua a tawpna lam a te bang thupi sa deuhdeuh ci lai ni. Ngaihsutna lam te kisai maw. Khangno tampi tak na manpha mahmah ing cin a. Tua le hun zong sau to pian ta ciang in a, tuni hun nong piak lungdam in a, hih ong etsakte zong in mede, khangnote zong in a, lasak lam ai zong, lasak lam ai te zong nuntakna ah nang advice na piak nop maw, advice na piak nop ai zong in a khat le nih tua nang i a om bangmah ong gensak in ta ciang in a, a khawl bawl hi leng maw. Advice khat ong piaksak lai zong. Music kici pen, music kici pen peaceful e zong i theih ding. Music kici pen peaceful in a, ahi hang pawlkhat in music pen ahi lo lam a zang kha in. A hinkhua uh hinpih, a hinpih dan uh pen guilty e. Peace lo. Peace lo. Bang hang intoxicants khawng neu in a, mi khawng tawh kilai kei cih khawng zong maw, mi khawng tawh kina kei cih khawng zong om e. Tua pen music ukte paizia ding hi lo. Music is peaceful. A ci tuam mahmah in, ama paizia tuampi khat om in a. Tua mana pawlkhat in zong, music is religion ci ci ciang. Music is religion hong ci ci ciang maw. Ka gen nop ah, music ukna i cih pen a ci tuam mahmah khat hi. Tua ciang, mihing hinkhua a bawlsia thei, a bawlhoih thei bel hi. Tun en leng, i Lai Siangtho sungah Kumpi David pen Saul nuntakna hoih lopi. Tua David in harp song tum in a, tua sungah music power in heal lei ve. He become normal. He's healed. Music heals. Instrument ahihna a ging bek hi lo in. Messenger zong hi. Music is a messenger. Peace zong pua. Healing zong pua. Ciang, health zong pua. Health. Music is health. Earphone tawh zingkal ciang music limlim khat ngai le cin, na la deih khat ngai le cin, na ngaihsutna in a phawk sung, tua in na la thu in hong veng pah ding. Na phawk sung, na phawk loh ciang zong gen thei. Tua mana music pen instrumental bek hi lo. Messenger zong hi. Mihing khat a ngaihsut thei. Tua mana i handle dan khangthak ten a hih khialh ka sak tawh. Drug khong tawh thuah in. Music siam khat in drug hih teitei ding sak cih te pen dik lo e. Music passion taktak man kha lo e. Tuate pen a khuavel a Satan a hong hi lua maw. Tua lam bel gen lo a mah. Le zong ka deih khat, music power kici pen a hoih lam hi gige hi cih kha i theih ding. Tua ciang mi lungleng sak thei, mi lunglengte zong nem thei. Mi pawlkhat lungsim kisia kithat ding lai zong sam kik. Sermon 100 na ngaih lakah music khat ngai. Na lungsim hong zo zo. A powerful dan. Ai le tua music a powerful na dingah a tumte i bangci tum ding cih i tavuan thupi lo. Tua mana hiah music instrumental tumte pen respect mahmah hi. Amah hi a lot ngah na ding uh maw. Hi tan a tun na ding uh pen bangzah journey a na paluai tam haksatna. Bangzah theih na dinga a na tum huai tam cih ka ngaihsut teh maitang zah huai sa. Hi le zong ka gen nop pen ah, music is always calm, always peaceful. Music is not guilty. Ci, tua mana i zat khelh loh ding deih huai sa pen. Country ei le i gam ngaih late hong bei ciang i lungsim ah, i lungsim tawm ah, i gam itna hong remind thei maw. Power hong luang khisak thei. Tua ciang very emotional ei kan music bang maw. I lungsim tawng hi hong i mittui hong kiasak thei, i naptui hong kiasak thei music hi. Na pa nong sat le, na nu nong sat le na mittui kia lo mai thei. Heh ding nei ve. Picing pipi kisat tua zaw kisat vial. Cho maw kei zong hat ding a ci kici nuam kha ding ve tu ciang. Music in khit tan naptui i mittui hong kaikhia. Powerful. A powerful na zah dong a handle thei ding tua tumte pen thupi mahmah, i tavuan thupi mahmah i cih a thei ciangte pen respect mahmah uh e, music kici mah. Tua a respect thei ciang ding theihna neite, phawkna neite pen Pasian pan letsong tampi a mute hi. Cih tawm nai le mah. Tuntun man ding hi ta. Man ding hi ta. Sia Nun Liante pai ding mahmah dong. Sia Nun Liante a pu, Sia Nun Liante, tun Sia Nun Liante om na lo maw? Ko hong tun a man ding hi ta, tua le no a ra khat kei kikal thei. Kun ko a man hi ta. Tun a tawpna a gen lian. Ngen ding vua le. Ngen ding vua le. Aw le, aw le, aw le. Sorry peuhmah hi maw. Yeah. Nong close vet de le. Close phot ta maw. Sawt zong sawt pian ta hi ta maw. Okay. Ina, a lungdam mahmah cin in maw tuni in hun zong pai to ta hi ciangin ah, siapa tawh a mede tampi tak ko Huiva Podcast innkuan pan lungdam mahmah ung ina, nang i teng a tua tampi tak mede na ngaihsutna tampi tak na hopsawn pen hi ong in khate in zong tampi tak manphatna ngah ding bel tampi tak lamen ung maw, lamen ung na siapa zong ei mite a dingin ah thupha hi a mede, ciang innkuante a dingin zong tua ciangin ah music lam a kipan mailam a tampi tak knowledge a kipanin ah manphatna tampi tak hong tun zel lai uh cih maw. Tua kha zong kong gen nuam ing ina, tuni hun nong piak lungdam mahmah in, tua ciang tuni ko i kihona sungah mede ka pau khialh loh khawng om le zong hong ngaidam un la, ciang a hoih sunsun om le zong tua pen ei nuntakpih theih ding thupi mahmah in teh cih gen nuam ing ei. Kei zong ka manlawh pen hi ka siam man kong za thei lo in ah i theihsiam tangpi ding ka deih man hi zaw in maw. Tua man awphawi ei zong kammal lawhkhelh om le zong kimaisak le hang cih kong nget nai le maw. Lungdam mahmah le sia. Manpha ei, lungdam huai ei.